Haʻu ai mai ka. Mali, mali. Test. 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 Testing, one, two, three. One, one. Testing, one. Test. Test. ʻIa mai eni. ʻIa mai ka nau te pē sai pē. Okay, sai pē. It's okay. Lola. Announcement na kuta longa ta. Pita. Ta. Okay. Okay, mau e kau meʻa. Whatever. Fakatapu ki he ʻEiki hotau fāmili. Tama, Pilinisi ʻo e Melino. Ko e Vunivalu mei taimi ki ʻitāniti. Tapu ki he pule ʻo e Ono ʻi Kuonga, Kingi Siaosi, Taʻahine Kuini ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu, mo hona fale, ʻumaʻā e Fuifuilupe ʻo loto palasi. Tapu ki he kelekele tupuʻa ʻo Haʻatakalaua. Tapu ki he fale ʻo matāpule mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau Maveni Kaufononga, mo haʻa fakaʻolunga he lotu. Tapu ki he kau ako tutuku kotoa kuo ke manatu mālie hono fakaʻatā koe ʻe he kau faiako, pea ʻikai ke ke lau kafo, ka ke lau lava ʻo ke loto tō ai ke ke ʻi heni he pongipongi fakakoloa ni. Tapu ki he mātuʻa tauhi fānau, ko e huituʻa ia ʻo e ʻapi ni. Mālō e fai fatongia he ʻuha mo e laʻā. Tapu ki he pule ifi mo e kau ifi ʻa e Kolisi ko Tupou mei he Vaotā Koula. Tapu ki he pule ʻo e ʻapiako Hiliate, tokoni pule, pea mo ʻena kau ngāue, ʻumaʻā e ako lolotonga. Puake! ʻIkai te u ʻilo pe te u tuʻu mei fē, he kuo feleleʻaki ʻeku fakakaukau, pea ʻikai maʻu ʻeku tautu, ʻeku mamata atu ki homou fatu mai. Ko e ʻū masani pē, kae tuku ke u tongia hoku fatongia, ko hono talitali fiefia e tokotaha kotoa pē kuo tau lonuku ʻi he ʻapi ni. Fakamālō lahi atu hoʻomou lava mai ke tau kaungā fakaʻilongaʻi ʻa e senituli ʻe taha mo e siupeli ʻe taha ʻa e akoʻanga naʻa ta laukau ai. Mālō e lava mai. He ʻoku fakatuputupulangi kuo ta ʻosi sio. Seuke, hota koloa ne fai ki ai e ʻānaua, pea ne fakamohe mei ʻulu he ako lolotonga. ʻIo, ʻoku mau tāʻimālie he ngāue ʻa e ako tutuku. Tala pea ngali he ko moutolu ne mou tāʻefihi, pea ne kei fefeka e uipi he ʻaho ko ia. Niuē, ka ko hoʻomou ʻi heni, he fakaikiiki, pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ou fakaafeʻi atu ai ʻa e ako tutuku, ko Soeli Lātū, ke angalelei muʻa ʻo meʻa mai, ʻo fusi e fuka ʻoku ta polepole ai, leveleva e malama. Unuʻi pē ko ia. Fahaʻi ko ia. Ko ia. Mālō, kuo lava hono fusi ʻetau fuko, ʻe Malikelika. Pea kuo haka ʻa langi, kuo tau kamata. Pea mālō lahi atu, ke lava lelei e konga ʻuluaki. Ka mou teuteu atu ā ki he konga hono ua. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, ke ne hāʻele mai ʻo ʻafio ʻi he feohi ʻoku tau fakahoko. Pea ke tau malingi mai ʻene kelesi, ʻo fakafonu hotau loto ʻi he fononga ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. Leva malanga, kau tatau atu. Sai, mālō, kuo tau lava e konga ʻuluaki, hangē ko ia naʻa mou fanongo ki ai. Ko e tali pē ki he fakakakato e fatongia e tuʻunga finemātuʻa ʻi he ʻapi ni, ka tau hoko atu ki heʻetau polokalama malanga. Pea kapau ʻoku mou ʻaofia, ʻe lava pē Teniti ʻo kiʻi tuku hake ki ʻolunga. Lolotonga ko ē ʻetau tali, ʻoku ou kole pē ki he kau ifi, ʻe ʻomai ʻetau kiʻi foʻi fasi ʻe taha kimuʻa ke hoko atu ʻetau malanga. Mālō. Vave mai kau tama mei Peito. Mālō. Ka hili eni, pea ʻe fakahoko atu leva e lea talitali ʻe he Puleako, Katalina Mātui, pea hoko atu ai ki he ʻuluaki hiva, ʻe fakahoko mai ia ʻe he faiako tutuku ko eni ko Hyacinth ʻOfa. Pea hoko ai pē pea mo e ʻuluaki lotu, ʻe fakahoko ia ʻe he faifekau ʻa e akoʻanga, ko George Shango. Hoko atu ai pea mo e konga tohi mei he Tohi Tapu, ko e tokotaha ia naʻe ako pē ʻi he ʻapiako ni, ko Grace Lātū. Pea hoko atu leva ki ai pea mo e hiva ʻe ʻomi ʻe he fānau ako lolotonga, ongo kalasi ki ʻolunga. Pea te tau toe hoko leva ki he malangaʻi ʻo e ʻaho, ʻoku malangaʻi ia ʻe he tangataʻeiki faifekau, ka ko e ako tutuku ʻo e ʻapi ni, Faifekau Maveni Kaufononga. Mālō. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻImanuela, he ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Tapu mo e Vunivalu ʻo loto tatau, ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, ʻEne ʻAfio Tupou Ono, kae ʻumaʻā ʻa e Kuini Fehuhu, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kalauni, mo e kau fakafofonga ʻo e kakai ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Tapu ki he kau fakaafe, ka ko e kau kolisi tutuku ʻo e ʻapiako Hiliate. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he foki mai ʻa Sīsū, Palesiteni Siosaia Vea, maʻa e kau taki lotu ʻo e fonua mo e kau faifekau. Fakatapu ki he talēkita ako, kae pehē foki ki he kau fai fatongia kotoa pē, Fusi Fuka, Sioeli Lātū, faiako tutuku Haiasini ʻOfa, faifekau Maveni, ko e ako tutuku ʻapiako Hiliati, pea pehē ki he faiako tutuku ko Haiasini ʻOfa, kae ʻumaʻā e ako tutuku ko Grace. ʻOatu e fakatapu mavahe ki he tokoni pule, kau ngāue, mo e fānau ako. Tumuʻaki e fakamālō, ʻa e fakatapu ki he mātuʻa tauhi fānau kotoa pē, tau lōnuku ʻi he kelekele ko eni. Kole ke hūfanga atu he tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā kiate au ke u talitali kimoutolu. ʻIsa, ko e talitali ē kuo lava hano fai he fānau. ʻOku langi tamaki ʻa natula ʻo kaupōʻuli, pea angi ki matangi mei he tonga, ʻo ne ʻomi ʻa e ʻea momoko, ka ʻoku vela māfana pē fānau ako Hiliate ke talitali lelei kimoutolu he ʻaho ko eni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e talitali lelei, loto māfana moʻoni ki he kau fakaafe kotoa, mātuʻa kotoa, pea mo ha sola mo ha vūlangi, tau kau fakataha heni. ʻOku vela ai homau loto, pea vela māfana mo e akoʻanga Hiliati ke talitali kimoutolu he ʻaho fakakoloa ni. Fānau, tau pasipasiʻi muʻa maʻa e kau fakaafe. Mālō. ʻOku ou fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato mai ʻa e ngaahi ngafa kuo tōnounou ai ʻa e finemotuʻa ni ʻi hono talitali lelei kimoutolu. Tuku pē muʻa ke tau maʻu ha ʻaho lelei, ha ʻaho kātoanga fakafiefia ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko ʻemau lotu pē ia ke tau malingi mai ʻa e kelesi taʻemamohe ʻo fakamāfanaʻi ʻa e feohi ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni ʻi he ʻapiako ko Hiliati. Leva e malanga, toa fatu. Ko e folofola himi kuo fili ke kamata ʻaki ʻetau kātoanga ʻi he pongipongi ni, ko hono 69 ʻo e himi. 69, te u sipela 11 atu pē, pea ʻe taki muʻa mai ʻe Ifi. Taau mo e ʻOtua ʻa e fakaʻapaʻapa. Taau mo e ʻOtua ʻa e fakaʻapaʻapa, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kuo ne fai. ʻA e tāpuaki taʻefaʻalaua, ʻa e tuku hono ʻAlo ke hifo mai. Tau fakamālōʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, tuku ke fanongo ʻa māmani kotoa, ʻo haʻu ki he Tamai ʻia Kalaisi, fakamālōʻia ʻene ʻofa lahi. Ka maʻu ia pea mou meʻa ke ʻolunga ke tau. ʻOi, ʻa e ʻofa haohaoa ʻa e langi, ʻo tau fakatau he toto ʻo e Lami. ʻo talaʻofa ki he angahala, haʻu pē kiate au ʻo fakamaʻa. Veesi fakaʻosi, ʻikai makupusi ʻe he ʻatamai ʻa e melino mo e ʻofa ʻoku hā ni. Kae lahi ʻānoa pē hono masani ʻa e fakaofo ʻi haʻane hā mai. Tau fakamālōʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, tuku ke fanongo ʻa māmani kotoa, ʻo haʻu ki he Tamai ʻia Kalaisi, fakamālōʻia ʻene ʻofa lahi. Ka te fakaafe ke mou kātaki ʻo meʻa hifo ki homou ngaahi meʻaʻanga. Kātaki ʻo peluki fofonga kotoa pē kau taki muʻa he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai mohu ʻaloʻofa ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻA e ʻAfiona ko e ʻAoniu mo e pule fakaleveleva ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻA e ʻAfiona talu mei muʻa ʻi muʻa, ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e ngataʻanga pea mei he kamataʻanga. ʻA e ʻAfiona, ʻo hangē ko e lau ʻa e punake, ʻoku taau ke mau hanga ʻo fakamālōʻia. ʻOku taau ke fakafetaʻi ʻa e meʻa moʻui kotoa pē, pea mo e fakatupu kotoa pē ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie ʻi he pongipongi fakakoloa kuo ke hanga ʻo fakatūʻuta moʻui mai ai kimautolu, ke mau aʻusia ʻi he pongipongi ko eni. Pea neongo ʻoku ngali sopusopu ʻa natula, kae talaʻehai te ne lava ʻo fakamāvaeʻi ai kimautolu pea mei he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻA ia naʻe hā ai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ne hifo ʻo hoko ko e Lami feilaulau ke moʻui ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata pea mei he vanu ʻo e angahala. Tamai, mau ʻunuʻunu mai ʻi he pongipongi ko eni ke mau fai ʻa e lotu fakafetaʻi pea mo fakaʻilongaʻi ʻa ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fiefia ʻi he hokosia ʻe he ʻapiako ko Hiliati ʻa hono taʻu 125 ʻi he ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona koeʻuhi ko hoʻo tataki ʻa e kiʻi fale maama ko eni pea mei he kuohili. Fai mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Ne hanga ai ʻo ʻomai ʻa e kau ako tutuku. Fakatahaʻi mai ʻa e mātuʻa. Pea pehē ki he ngaahi kaungāmeʻa ʻofa ʻa e ʻapiako. Ke mau kaungā fakafetaʻi he ʻaho ko eni. Ko ʻemau lotu mo ʻemau fakaʻamu, Tamai, hāʻele mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻōfaki kimautolu ʻi he houa ni, ke lava ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau lotu mo ʻemau hū he pongipongi ko eni. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona koeʻuhi ko homau Hau, Kingi Tupou Ono, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻEiki Palēmia, kae pehē ki he kau minisitā ʻo e Kapineti, mo e kau taki lotu ʻo e fonua ni, pea mo e tataki ʻoku nau fai maʻa homau kiʻi fonua ni. Lava ai ke kei tauʻatāina ʻemau moʻui ke mau lotu mo hū ki he ʻAfiona. He ʻoku mau ʻilo pea mei ho folofola, ʻe vave ni mai ʻaho ʻe toʻo ai e tauʻatāina ko eni meiate kimautolu. Pea ko e konga ia ʻo ʻemau lotu he pongipongi ko eni, ke aʻu atu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻAfiona ki he kau taki ʻo e fonua ni. Ke lava ke kei maʻu ʻe heʻemau moʻui ʻa e faingamālie ke mau lotu mo hū ki he ʻAfiona. Mau lotu ke hanga ʻo fai tāpuekina mai, Tamai Hēvani, ʻa e puleako kae pehē ki he kau faiako ʻo e ʻapiako Hiliati, pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku nau fakahoko ʻi he fale maama ni. Ke lava ke moʻui ai ha ako tupu ʻo e fonua ʻi he meʻa fakaʻatamai, fakaesino, kae meʻa tēpū ʻa e fakalaumālie. Mau lotu, Tamai, ke ke fai tāpuekina mai ʻa e ako tutuku mo e ngaahi fatongia ʻoku nau fakahoko maʻa e ʻapiako ni. Kae pehē foki he mātuʻa tauhi fānau, ko e huituʻa ia ʻo e ʻapiako ko eni, ke ke fai tāpuekina kinautolu ʻi he ngaahi fatongia mo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku nau fakahoko, mo hono tekemui mai ʻa e fānau ako mo ʻenau ngaahi fānau, mo hono fakahoko ʻenau feinga ako. Tamai, mau hapai hake ʻi he houa ko eni tangataʻeiki faifekau pea mo e folofola moʻui, ʻamanaki ke ne hanga ʻo vahevahe mai ke mau ʻinasi ai he pongipongi ko eni. ʻO ʻōfaki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ho tamaioʻeiki, pea ke folofola koe Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate ia ʻi he pongipongi ni, ke hoko ʻo ʻaonga kiate kimautolu ʻa e ngaahi akonaki mei he folofola te mau fanongoa ʻi he pongipongi ni. ʻIkai ke ngalo, Tamai, ʻa e fānau ako, ke ke fai tāpuekina kinautolu pea mo e feinga ʻoku nau fai. Kuo mau ofi atu eni ki he hifonga ʻo e taʻu, ʻi ai mo e ngaahi sivi fakapuleʻanga pea mo e ngaahi sivi fakaloto ʻapiako. Mau kole, Tamai, ke ke fai tāpuekina kinautolu, fakapotoa kinautolu, koeʻuhi ke lava fakahoko ʻenau ngaahi fatongia fakaako ʻoku fai. Mau hapai hake ʻa e kau ifi pea mei he Vaotā Koula, mei he Kolisi ko Tupou. Fai tāpuekina kinautolu pea mo e fai fatongia ʻo e pongipongi ko eni. Tamai, mau aʻu mai ki he tōmui ʻo e lotu ʻo e pongipongi ko eni, mau kole ke ke hanga muʻa ʻo tali ʻemau lotu mo ʻemau hū he houa ko eni, pea ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ʻEiki, tau feohi mo koe ʻi he kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa e Lea Fakatātā, vahe 22, veesi 6. Lea Fakatātā, vahe 22, veesi 6, pea te u lau atu ia he fakatonga, pea mo e fakapilitānia foki. Akonakiʻi ʻa e tamasiʻi ʻi he hala ʻoku totonu ke ne ʻalu ai, pea ka hoko ia ʻo motuʻa, ʻe ʻikai te ne foki mei ai. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will never depart from it. Amen. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, ʻumaʻā foki ʻa Grace, kuo lava atu e konga ko ia. Pasipasi ki he fānau. ʻAi ke leʻo lahi. Sai, ko e taimi ni te tau hoko atu ai ki he fānau lalahi, te nau ʻomi ʻenautolu ʻetau hiva mavahe ko ē ʻo e pongipongi ni. Pea ko hono taimi eni, pea ka hili ko ia, pea tau hoko atu leva ki he tangataʻeiki faifekau mo e koloa folofola ʻo e pongipongi ni. Mālō. So far, I'm away from home. At first I could not understand all the hardship that I must hold on. To the many, many good things I was taught. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu, ʻosi hono aofaki. Kae tuku pē ke u tongi ʻa e fatongia mamafa ʻo e pongipongi ko eni, ko hono fakafofongaʻi mai ha folofola ke tāpuakiʻi ʻaki e ʻaho ʻapiako ko Hilliard Memorial School, naʻa ne aʻusia e taʻu ʻe 165. ʻI he pongipongi ni. Ka ʻi ai ha fakafōtunga ʻe ʻikai ke lelei, hūfanga atu pē ʻi he loto lelei hotau Fakamoʻui naʻe hāʻele mai pea mo ia. ʻOku ou lau ko e koloa mo e tāpuaki kiate au ke u hoko ko e tokotaha lea ʻo e pongipongi ko eni. Ka kimuʻa pē ke tau hoko atu ki he folofola, ʻoku ou kole pē ke tau fakaafeʻi e Laumālie ʻo e ʻOtua, folofola mai kiate kitautolu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō kiate koe ko e faingamālie ʻo e pongipongi ko eni. Mau kau fakataha ai he ʻapiako ko Hiliati. Pea ʻoku ke fio ʻa e folofola kuo ke ʻomi kiate au ke vahevahe ki he fānau ako, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa heni he pongipongi ni. ʻOku ou lotu ia ke ke fai tāpuekina e loto kotoa pē. ʻI he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo ia pē mei he tohi ʻa Lea Fakatātā, vahe 22 pea mo e veesi 6. Akonakiʻi e tamasiʻi ʻi he hala ʻoku totonu ke ne ʻalu ai. Pea ka hoko ia ʻo motuʻa, ʻe ʻikai te ne foki mei ai. ʻOku ʻomi ʻa e fakakaukau ʻo e pongipongi ko eni pea mei he talanoa ʻiloa ʻi he folofola, tohi ʻa ʻEkisotosi vahe 2. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe nofo ai ʻa Siosefa, hoko ko e palēmia ʻo ʻIsipite, pea fononga mai hono tokoua lahi ʻo nau haʻu ʻo nau nofo fakataha ʻi ʻIsipite. Pea ʻalu e taimi, fakatokolahi mai e fānau ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite. Aʻu pē ki ha taimi, ʻoku sio ʻa Felo, kamata ke mālohi mai e fānau ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite. Pea ʻoku sio ʻoku nau tokolahi. Pea fakakaukau ʻa Felo naʻa ʻi ai ha taimi kuo hanga ai ʻe ʻIsileli ʻo puleʻi ʻa ʻIsipite. Pea naʻe fai leva ʻe Felo ʻa ʻene tuʻutuʻuni. Fekau ʻe Felo ki hono kakai kotoa pē, ko e fānau tangata kotoa pē ʻoku fāʻeleʻi, te mou lī ia ki he vaitafe. Ko e fānau tangata kotoa pē ʻoku fāʻeleʻi, mou ʻalu ʻo lī ia ki he vaitafe. Pea ʻoku haʻu pē mei heni e talanoa ʻoku tefito ai ʻa e pōpoaki ʻo e pongipongi ko eni. Pehē naʻe feitama e fefine ʻo ne fāʻeleʻi ʻa e tama. Pea ʻi heʻene mamata ki hono fakaʻofoʻofa, naʻa ne fufū ia ʻi he māhina ʻe tolu. ʻIkai ke ne lava fufū ia, naʻa ne ngaohi ha vaka louʻakau, ʻo ne ʻai ki loto ʻa e tamasiʻi. Pea ne tuku ia ʻi he potu ʻakau ʻi he veʻe vaitafe. Kae tuʻu atu pē hono tuofefine mei he mamaʻo, ke sio pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he kiʻi kato louʻakau ko eni. ʻI he talanoa naʻe ʻalu hifo e ʻofefine ʻo Felo ki he vaitafe ke pālutu. Kae lue pē ʻene kau fefine ʻi he veʻe vaitafe. Pea talamai ʻi heʻene mamata ko ē ki he vaka, ko e kiʻi kato louʻakau ʻoku ʻi he potu ʻakau, naʻa ne fekau ʻene kau fefine ke nau ʻalu ʻo ʻomi ʻa e kiʻi kato ko eni. Talamai ʻi he taimi naʻe toʻo ai e tāpuni, vakai ki he tamasiʻi ko eni. Naʻe tangi ʻa e tamasiʻi. Pea naʻe ʻofa leva ia kiate ia ʻo ne pehē ko e tamasiʻi eni ʻo e kau Hepelū. Pea hoko atu ko ē e talanoa naʻe sio mai e tuofefine ʻo e kiʻi pēpē ko eni. Pea naʻe lele fakatovave mai ki he ʻofefine ʻo Felo, ne pehē ange, ʻE lelei kiate koe ke u ʻalu ʻo ui ha fefine toʻotama mei he kau Hepelū, koeʻuhi ke ne tauhi ʻa e tamasiʻi maʻau? Naʻe pehē ange he ʻofefine ʻo Felo ki he tuofefine ko eni, ʻAlu. Pea talamai naʻe ʻalu ʻa e taʻahine, pe ko e tuofefine ko eni ʻo e tamasiʻi, ʻo ne ʻalu ʻo ui mai ʻa e faʻē ʻo e tamasiʻi. Mahalo pē naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ʻe he ʻofefine ʻo Felo ko e faʻē eni ʻo e tamasiʻi. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu naʻe ʻalu ʻa e tuofefine ʻo ne ui mai ʻa e fefine toʻotama, ko e faʻē ia ʻo e tamasiʻi. He taimi naʻe haʻu ai e fefine ko eni ki he ʻofefine ʻo Felo, naʻe talaange ʻe he ʻofefine ʻo Felo, Toʻo ʻa e tamasiʻi ni ʻo ʻave, mo ke tauhi ia maʻau, pea te u totongi koe. Pea naʻe ʻave ʻe he fefine ʻa e tamasiʻi ʻo ne tauhi. ʻOku ou tui kāinga ʻoku mou meaʻi e talanoa ko eni. Naʻe toe fakafoki mai ʻa e tamasiʻi ko eni ki he ʻofefine ʻo Felo ʻi heʻene fuʻu lahi. Kapau te tau vakai ki he talanoa ʻo e pongipongi ko eni, lahi e hā ai ko e meimei ko e kau kakai kotoa pē ʻi he talanoa ko eni, ko e kakai fefine. Ko e faʻē, ko e tuofefine, ko e ʻofefine ʻo Felo, ko ʻene kau fefine. Meimei tokolahi ʻa e niʻihi ʻi he talanoa ko eni, ko e kau fefine. ʻOku ou tui, kapau te tau vakai ki he kau faiako ʻo e ʻapiako ko Hiliati, ko e kau faiako fefine kotoa. Pea ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomi ʻa e fakakaukau ʻo e pongipongi ko eni. Pea mei he kakai fefine ʻe toko tolu pea mei he talanoa ko eni, ke ʻomi ai ʻa e pōpoaki maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni. Fefine ʻuluaki ko e faʻē ʻo e tama ko eni, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Siokāpeti. Tala he talanoa ko e ʻofefine eni ʻo Līvai, ʻa ia ʻoku mahino mai ko e haʻa lotu. Pehē he talanoa naʻe fakaʻofoʻofaʻia ʻa e faʻē ʻi heʻene tama. Pea malava ke tau fakafofongaʻi he fefine ko eni, pe ko e faʻē ko eni, ʻa siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau. Ko kitautolu, siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, ko e haʻa tautolu ʻo Līvai. Ko e kakai lotu ʻa kitautolu. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mātuʻa heni ʻe taʻe fakaʻofoʻofaʻia ʻi heʻene tama. ʻIkai ke loto ke hoko ha meʻa ki heʻene tama. Ka koeʻuhi ko e ʻalu ko ē ʻa e taimi, ʻe ʻikai ke kei nofo ai pē mo hoʻo tama. Ka naʻa ke fai pē hoʻo lelei taha ʻi ʻapi, hono teuteuʻi ha kiʻi vaka ʻo tuku atu ki he veʻe vaitafe. Pea pehē he talanoa ko eni naʻe tuʻu pē pea mo e tuofefine mei he mamaʻo ke siofi ʻa e tama ko eni. ʻOku ou tui mātuʻa tauhi fānau, laveʻi pē ʻa e lele ko ē ʻa e taimi ako, ko e ngaahi lalo mango ko eni ʻoku ngāueʻaki ke ʻomi ʻa e fāmili mo e niʻihi tauhi fānau ʻo pea pehē ʻo tali ke tuku mai e ako ʻa e fānau. Ko e fakakaukau eni ʻoku ʻomi kiate kitautolu pea mei he fefine ʻuluaki ko e faʻē, ko Siokāpeti, fefine lotu, naʻa ne fakaʻofoʻofaʻia ʻi heʻene tama. ʻIkai ke ne loto ke lī ʻa ʻene tama ki he vaitafe. Ka koeʻuhi ko e ʻalu ko ē ʻa e taimi, ʻikai ke ne kei lava ʻo nofo pea mo ia. Naʻa ne fai pē hono lelei taha ʻi ʻapi, hono teuteuʻi ha kiʻi vaka pea ne tuku atu ia ki he veʻe vaitafe. Ko e fefine ʻuluaki, ko e faʻē ko Siokapeti. Fakafofonga ia siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau. Fefine hono ua, pea ʻi he talanoa ʻi he taimi naʻe maʻu ai ʻe he ʻofefine ʻo Felo e tamasiʻi, naʻe ʻalu atu ʻa e tuofefine ʻo e tamasiʻi ko eni ʻo ne kole pe lelei ke ʻalu ʻo ui mai ha fefine toʻo tama ke ne tauhi ʻa e tamasiʻi ko eni. Fefine hono ua ʻoku tau ako pē mei ai he pongipongi ni kāinga, ko e fefine toʻo tama. Ko e fefine toʻo tama. ʻOku fakafofongaʻi mai ʻe he fefine toʻo tama ʻa e puleako pea mo e kau faiako ʻo e ʻapiako ko Hiliati. Puleako kae ʻumaʻā siʻi kau faiako, ko kimoutolu ʻa e fefine toʻo tama. Pehē naʻe tali ʻe he ʻOtua e lotu ʻa e fefine toʻo tama ko eni. Pea ne ʻilo ʻoku ʻi ai e ngāue mavahe kuo ui ki ai ʻene tama. Pea he taimi naʻe haʻu ai e faʻē, naʻe ʻikai ke toe hoko ia ko e faʻē, ka ko e fefine hā? Fefine toʻo tama. Pea hangē he ʻofefine ʻo Felo ki he fefine toʻo tama. Toʻo ʻa e tama ʻo tauhi ia maʻau, pea te u totongi koe. ʻOku totongi moutolu kau fefine toʻo tama ʻi hoʻomou tauhi ʻa e fānau. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu he fakakaukau ʻo e pongipongi ko eni, ko e fatongia mamafa, ko e fatongia māʻolunga, ko e mahuʻinga ʻo e fefine toʻo tama. Manatuʻi ko e fefine lotu eni, ko hono fakaʻilo ki he tamasiʻi ʻa e ʻOtua. Ko ʻene taki ʻa e tamasiʻi pe ko e taʻahine ki he ʻOtua. He ʻoku siʻi pē hono taimi pea mo ia. Siʻi ngaahi fefine toʻo tama, ʻe ʻikai te mou toʻo tama ai pē ki he toenga ʻo e moʻui e fānau ko eni. ʻOku siʻi pē ʻa e taimi te mou nofo ai hono teuʻi, ka ko hono fakaʻilo ki he tamasiʻi pea mo e taʻahine ʻa e ʻOtua. Pea ko e tefito eni, ko e makatuʻunga eni ʻa e Christian education ʻoku promote ʻe he ʻapiako ʻo e Siasi ʻAhofitu. Ko hono fakaʻilo ki he tamasiʻi ʻa e ʻOtua. Ko hono taki ʻa e tamasiʻi pe taʻahine ki he ʻOtua, he ʻoku siʻi pē hono taimi pea mo ia. Pea talamai he talanoa, naʻe ʻave he fefine toʻo tama e tamasiʻi ʻo tauhi, ʻo toki fakafoki ia ʻi he taimi naʻe fuʻu lahi ai. Pea kapau te tau vakai ki he talanoa ko eni kāinga, ko e fefine ʻuluaki pea mo e fefine hono ua, ko Siokapeti pē ia. Ko e faʻē pea mo e fefine toʻo tama, ko e fefine pē ia ʻe taha. Ko hona fatongia naʻe taha pē, pea ʻoku ne ʻomi ʻa e pōpoaki kiate kitautolu siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, pea pehē foki ki he kau faiako ʻo Hiliati, ke tau fengāueʻaki. He ʻoku taha pē hotau fatongia ki he fānau ako. Fefine hono tolu, ko e ʻofefine ʻo Felo. Taimi naʻe haʻu ai ʻa e faiako, ʻa e fefine toʻo tama ʻo fakafoki mai ʻa e tama ki he ʻofefine ʻo Felo. Meaʻi pē e talanoa naʻe toki ʻalu ʻa e tamasiʻi ko eni ʻo ako ʻi he ngaahi akoʻanga māʻolunga ʻo ʻIsipite. Naʻe teuʻi ia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻo ʻIsipite, ko ʻIsipite naʻe pule lahi he taimi ko ia. Malava ke fakafofongaʻi ʻe he ʻofefine ʻo Felo ʻa e māmani ko ē ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. ʻA e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku fafanga ʻaki ʻa e fānau ʻi he maama ʻoku tau ʻi ai. Ka kapau te tau vakai ki he talanoa ko eni, neongo naʻe ʻalu ʻa e tamasiʻi ʻo ne ako ʻi he ngaahi ako lahi, akoʻanga lahi ʻo ʻIsipite. Pea neongo naʻe ʻi ai e ngaahi kovi ʻi heʻene moʻui naʻe fakahoko, naʻa ne fakapō, pea naʻe hola ʻi he ngaahi tau lahi, naʻe hoko ko e tauhi sipi. Ka naʻe ʻikai ke ngalo ʻiate ia ʻa e ngāue ʻa e fefine toʻotama naʻe fakahoko kiate ia ʻi he ngaahi taʻu ʻo ʻene moʻui, taʻu ʻe 12 ʻene tupu hake. Pea ʻi he pongipongi ni, fānau, ʻoku ou kole ki ha tokotaha ʻi he fānau ako, he meʻa mai muʻa ki muʻa ʻo, ʻe ʻoua ʻe kiʻi fehuʻi fekauʻaki mo e talanoa ko eni pe ʻoku mou tokanga ki heʻetau malanga pe ʻikai. ʻI ai ha tokotaha ʻoku fie haʻu ʻo tali ki he fehuʻi ko eni? ʻE maʻamaʻa pē. Ē? Sai. Ko hoʻo fehuʻi. ʻOku mai ki heni. Naʻa ke fanongo ki he malanga? ʻIo. Ok. Naʻa ku talanoa pē ki he talanoa ko eni, naʻe ngalo ia au e hingoa e tamasiʻi ko eni. Ke ʻilo e hingoa e tamasiʻi? ʻIo. Ko e hā e hingoa e tamasiʻi ʻoku fai ki ai ʻetau malanga? Mōsese. Ko ia. Pasipasi mai e. Fakamālō atu. Ko e talanoa eni ʻo Mōsese. ʻIo, naʻe tupu hake ʻa Mōsese mo ʻene faʻē, teuʻi heʻene faʻē. Fakahinohino ki ai pea ne fakaʻilo ki he tamasiʻi ko eni ʻa e ʻOtua. Taimi naʻe ʻalu ai ki ʻIsipite, naʻe ʻikai ke ngalo ia Mōsese ʻa e akonaki ʻo ʻene faʻē. Naʻe hoko ai ʻa Mōsese ko ha taki lelei ʻi ʻIsileli. Pea naʻa ne tataki ʻa e fānau ʻa ʻIsileli he toafa ʻi he ngaahi taʻu lahi. ʻOku ou manatu ki he taimi naʻa ku ako ai he ʻapiako ko Hiliati. Naʻa ku hū mai ki he ʻapiako ni ko e faiako kalasi taha ko Meleseini Matoto mo ʻene pekia. Pea ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau pe ko e hā haʻaku manatu melie ki he ʻapiako ni. Ko e meʻa pē ʻoku ou manatuʻi ko e haʻu pē ki he ako ke vaʻinga. Vaʻinga pē mei he pongipongi ki he efiafi. Pea ʻikai ke fuʻu ʻilonga ʻi loki ako. Aʻu ki he malaʻe ʻakapulu, fakahoko ko ē ʻa e ʻakapulu ʻa e tamaiki. ʻIkai ke u ʻasi au he malaʻe ʻakapulu. Ka naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa, fānau ako, naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa naʻa ku tuʻu ʻaki ʻi he ako. Naʻe ʻi ai e meʻa he taimi ko ia, ʻi heʻemau kei ako, ko e sio ko ē pe ko hai ʻoku mālohi taha ko ē he kalasi. Ko e sio ko ē pe ko hai ʻoku mālohi taha ko ē he kalasi. Ka naʻe ʻikai ke u mālohi taha au he kalasi. Naʻa ku kau au he kau tama ko ē ki mui. Ka naʻe fakafikefika, naʻe ʻosi maau pē ʻemau fakafikefika mautolu ko hai fika ʻuluaki, ʻo aʻu ki he fika 30. Mahalo naʻa ku fika 27. Ofiofi atu pē ai. Pea pehē naʻe ʻi ai e kiʻi tamasiʻi pē ʻi heʻemau kalasi, mau kalasi tolu, kalasi ko ē ʻa Melefatai. Pea ʻa e kiʻi tamasiʻi ē ko eni ʻo talamai ko ia ʻoku fika 27. ʻOku talaange, ʻikai ko au ʻoku fika 27. Talamai, ʻikai ko ia, talamai ko ia pē ʻoku fika 27. ʻOku talaange, ke ʻilo ha meʻa, tuku e ako, ta pehē atu ki he tuʻa sima ko ē. ʻOku ou tui pē ʻoku mahalo ʻoku kei ʻi ai e sima he tuʻa fale, ʻa loki ako ko ē. ʻO ia, mou ʻilo. Tuku e ako, ta ʻalu ki he tuʻa sima, ke ta hanga ʻo fuhuʻi pe ko hai e fika 27. Ko e lele pē ko ē ako, ʻikai ke u tokanga au ki he ako, fai mai pē faiako he faiako mai, ʻikai pē ke u tokanga au, ʻoku ou nofo pē ʻo fotofota. Fotofota ʻeku nima, teuteu pē ke tuku e ako, tuʻa sima, fuhu pe ko hai e fika 27. Pea tuku pē ko ē ako, tā pē ko ē fafangu, ʻo hū mai ki tuʻa ʻoku ʻosi. Teuteu eni, teuteu pē ke fuhu pē. Lue mai pē ko ē he tuku ko ē ako, lue atu pē ko ē ki he tuʻa fale, kuo ʻosi tali mai e tamasiʻi ai. ʻOsi tali mai e tamasiʻi ai, pea ʻoku talaange ai, haʻu. Ko ʻeta fuhuʻi eni pe ko hai e fika 27. Tuʻu pē ko ē fuhu, mafuhu, tau pē ko ē tukei, ʻo ale pē ʻoku tō ki lalo, tō pē ko ē ki lalo, teka ʻi lalo kei fuhu pē. Fuhu pē, ʻikai pē ke tuku e fuhu. Ko ʻeku ʻalu hake pē ko ē ki ʻolunga, ʻoku sio atu ʻe tau lelei e fuʻu tuki. ʻOku ʻai pē ko ē ke u tuki, kalo e masiʻi, tau ʻeku tuki au ki he fuʻu sima. Tau pē ko ē fuʻu tuki ki he sima, tangi au ia. ʻOku tangi pē ko ia fānau, ʻoku talaange he tamasiʻi, ke la meʻa. Tamahanga. Tamahanga. Ma haʻu ko ē he ʻaho ko ia, hū atu ko ē ki he loki ako he ʻaho hoko, ma māhanga. Ma fika 27 lōua pē. ʻOku ʻilo fānau ako. Talu mei he ʻaho ko ia, ʻikai pē ke u toe fuhu au ia. ʻOku ʻi ai e lēsoni ko ē mei he talanoa, kovi e fuhu fānau. Mou anga lelei. Pea talu pē mei he ngaahi akonaki ʻa e kau faiako, fai kiate au ʻi he taimi naʻa ku kei ako ai heni, ʻoku ou tui ʻoku ne hanga ʻo teuʻi au ki he tokotaha ʻoku ou hoko ki ai he ʻaho ni. Fakatauange ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Akonakiʻi e tamasiʻi ʻi he hala ʻoku totonu ke ne ʻalu ai. Pea ka hoko ia ʻo motuʻa, ʻe ʻikai te ne foki mei ai. ʻĒmeni. Mālō, pasipasi maʻa fika 27. ʻAi ke loa lahi. Fakamālō ki he faifekau he lava ʻetau malanga ʻi he pongipongi ni, pea ko ʻetau hoko atu eni ki he lea ʻe fakahoko ia ʻe he talēkita ako ki he ngaahi ako ʻa e Siasi 47 he Misiona Tonga, ka ko e puleako. Naʻe puleako ʻi he akoʻanga Hiliate ʻi he ngaahi taʻu kuo hili, pea fēfē ʻa Fatongia Hopoate ke ne fakahoko ʻa e lea ko ia. Mālō. ʻOku ou tomuʻa tuku pē ha fakamālō, fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi he fakafaingamālie e ngaahi meʻa kotoa pē, lava ke tau toe fehāʻaki ai ʻi he kiʻi maʻalali, pea mo e maʻuʻanga kelesi mavahe ʻo e ʻaho ko eni. Ko hono fakaʻilongaʻi, taʻu 125 ʻo e kiʻi ʻapiako taʻeʻiloa, ka ko e kiʻi ʻapiako ko eni, kuo nau aʻu nautolu ki he maka maile mahuʻinga ko eni. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻosi hono aofaki ʻa e kau maʻu lakanga ʻo e ʻapi ni, puleako, kau faiako, sea e PTA, pehē ki he kau mātuʻa mo e tauhi fānau, siʻi kau kolisi tutuku, fānau ako, ngaahi maheni, kāingalotu, kae tuku muʻa ke fakahoko atu e fatongia ʻo e pongipongi ni. ʻI he pongipongi ni, ʻi he vakai foki ki he polokalama, ʻoku ʻasi pē ko e lea. Naʻa ku ʻeke ange pē ki he puleako, talamai, ko e konga ko eni ko ē te u fakahoko, ko e manatu melie pē ki he ʻapiako. Kae tuku muʻa fānau mou kiʻi fanongo lelei mai pē ki he hisitōlia nounou e ʻapiako ko eni. ʻOku ou tui ko e ʻapiako siʻisiʻi pē ʻi Tonga ni ʻoku nau ʻosi aʻu ʻo taʻu 100. Kolisi ko Tupou ʻosi aʻu ia 150. Kolisi Tonga. Pea ʻoku ʻikai ke u maʻu lelei he toenga ngaahi kolisi, ka ʻoku tau fiefia he pongipongi ni e fānau ako, ngaahi kupu fekauʻaki e ʻapiako Hiliati, ʻoku tau aʻu tautolu 125. Ka ko e kiʻi hisitōlia eni ke u kiʻi lave atu ke mou ʻiloʻi ʻa e hisitōlia mo e puipuituʻa e ʻapiako Hiliati. Ko e fokotuʻu e ʻapiako ko eni he taʻu 1895. He tangataʻeiki ko Edward Hilliard. Naʻe tūʻuta mai ki Tonga ni ʻi he folau hono ua e vaka ʻa e Siasi ʻAhofitu ʻoku ʻiloa ko e Pitikeni, taʻu 1895, ʻaho 30 ʻAokosi. Naʻe tūʻuta ai e tangataʻeiki ko eni mo hono hoa ko ʻAita, mo ʻena kiʻi tama fefine taʻu 2 ko ʻAlta. Pea ʻoku pehē he hisitōlia, ko e fuofua feituʻu naʻe fokotuʻu ai e ʻapiako Hiliati, ko e konga kelekele ko ena ʻoku ʻi ai e falekoloa Pema. Fānau, mou ʻilo e falekoloa Pema? Ko e feituʻu totonu ē naʻe ʻuluaki fokotuʻu ai e ʻapiako ko eni. He tangata ko eni mei ʻAositelēlia, ko Edward Hilliard. Pea ʻoku pehē e talanoa naʻe kamata ʻaki ʻa e toko 28. Ko e ʻuhinga pē ko e ongo faiako, ko hono mali ko e faiako. Pea ko e ʻuhinga pē ko e papālangi, naʻe mei ʻosi kātoa mai e fānau papālangi kotoa pē ʻi Tonga ni he taimi ko ia, mo e fānau ko eni ko ē ʻa e houʻeiki ʻo ako he kiʻi ʻapiako ko eni. Pea ʻoku pehē ko e taʻu ʻe fā naʻe ʻi Tonga ni ai e tangataʻeiki ko eni, mo hono mali naʻa fakaava e kiʻi ʻapiako ko eni. Pea hili pē ko eni ko ē ʻena fai fatongia pea na foki atu naua ki ʻAositelēlia. Hili ia taʻu ʻe fā. Ka ko e fuofua ʻapiako ia ʻa e Siasi ʻAhofitu naʻe tuʻu ʻi Tonga ni. Pea naʻe toki fakahingoa pē he taʻu 1973, 74, ko Hilliard Memorial School. Naʻa na ʻiloa pē kiʻi ʻapiako ia ko Mangaia. Pea naʻe toki fakahingoa pē he 70 tupu, ko e fakalāngilangiʻi pē ʻa e maka maile mahuʻinga naʻe fakahoko he tangata ko eni, ne poletaki, ke ne lava mai ki Tonga ni mo hono kiʻi fāmili, ke fokotuʻu ʻa e ako ʻa e Siasi ʻAhofitu ʻi Tonga ni. Pea fānau, fanongo mai ko e kiʻi meʻa eni ʻe taha. ʻOku toe ʻi ai pē mo e ʻapiako ʻi ʻAositelēlia ʻi Tasimānia, naʻe lava pē tangata ko eni ʻo fokotuʻu ai. Pea naʻe fakahingoa pē ia he siasi ko Hilliard International School. ʻA ia ʻoku ʻi ai e Hilliard ʻe taha ʻi ʻAositelēlia, Tasimānia, ko e tangata tatau pē naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu e ako ʻi Tonga ni. Ko e houʻeiki mo e kāinga, ko e kiʻi ʻapiako ko eni te u pehē ko e siʻi ʻa Pakihikihi. ʻOku hanga he kiʻi ʻapiako ko eni ʻo fanauʻi mai kakai ʻiloa mo māʻolunga he fonua, mo tuʻapuleʻanga. Naʻa ku fokoutua pē kiʻi ako ko eni. Naʻe ʻikai ke u Siasi ʻAhofitu au. Taʻu 1974, 75 naʻa ku kalasi taha, kalasi ua heni. Naʻa ku nofo he Hala Lavinia, ʻo lotu mai ki Pasilika, naʻa ku Siasi Katolika au. ʻIkai ke u ʻamanaki au te u haʻu ʻo ngāue he siasi. Ko e toko ua naʻa ku ʻiloʻi lelei naʻa mau ako fakataha, naʻa mau toʻu ako ka naʻa na poto ʻaupito naua he ako. Fanongo mai fānau. Ko e toketā ko ē ʻa e Tuʻi, Tupou Ono. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi e toketā ʻa e Tuʻi? Hono hingoa. Ko e tangata eni, ko Sione Lātū. ʻOku toʻu ako ia heni. Naʻe ako pē heni ʻo ʻosi ʻene primary school years ʻi heni, hoko atu ki he Kolisi Piula, toe hoko atu ki he ʻapiako ʻa e Siasi ʻAhofitu, naʻa ku ako ai mo e faifekau ko eni, naʻa ne malangaʻi e ʻaho. Ko e Pacific Adventist University. Sai, ʻoku toe ʻi ai mo e tokotaha ia ʻoku toe ʻiloa ange ia ʻia Sione Lātū. Naʻe ako pē mo ia heni. Ko e fuofua Tonga eni, fāʻeleʻi ʻi Tonga ni, ʻoku ne hoko ko e mēmipa pe ko e minisitā ʻi he Fale Alea ʻo Nuʻusila. Ko e taha ʻoku ne ʻiloʻi naʻe ʻosi ʻasi mai he niusi, taʻu kuo ʻosi. Ko e tokotaha eni ko Jennifer Lātū, ʻoku mali Haʻamoa he taimi ni, fanongo mai fānau, naʻe ako pē ʻa Jennifer ʻi Mangaia ni, hoko atu ki he Kolisi Piula, ngata ʻene ako he foomu nima, naʻa na kalasi fakataha pē mo Sione Lātū. ʻIkai ke ʻi ai ha foomu ono ʻa e Kolisi Piula, na foomu ono ki he Tonga High School, ka na ō lōua pē ʻo ako ʻi Papua New Guinea, ʻi he ʻapiako ʻa e Siasi ʻAhofitu ko e Pacific Adventist University. Naʻa ku ako ai pea mo e faifekau ko eni, naʻa ne malangaʻi e ʻaho. Mou sio ki he kakai naʻe hanga he kiʻi ako ko eni ʻo namoaʻi ʻenau moʻui heni. ʻOsi ai e kau takisi ʻi he ngaahi akoʻanga. Naʻe ako pē heni ʻosi ʻenau ako. ʻOku ou manatuʻi ʻeku fokoutua heni, naʻa ku faiako pea ku puleako heni he taʻu 1999 ki he 2003. Taʻu ʻe nima. Naʻe ʻi ai e kiʻi Siaina heni, naʻe toki haʻu pē mei Siaina. Nofo he roundabout ko ena ko ē ʻi Longolongo, naʻe ʻi ai ʻenau falekoloa ai. Naʻe ako pē ʻo ʻosi ʻene ako heni, pea ʻalu ki Liahona ʻo ako ai ʻo tax ʻi Liahona, pea ʻave he siasi ʻo ako ʻi BYU. ʻOsi ʻa e tax, naʻe ako pē heni, ʻalu ki he ʻapiako ʻApifoʻou. Mo e Tonga High School, ʻosi ai e ex-student. Naʻe ako heni. Fānau, ko ʻeku talanoa ko eni, ko e peseti lahi ʻo kimoutolu, ko e haʻu mei he ngaahi fāmili taʻesiasi. Peseti ia meimei 80 ʻo e fānau ako ʻi Hiliatini, ko e haʻu mei he ngaahi puipuituʻa, ngaahi fāmili taʻesiasi ʻAhofitu. Ko e kiʻi pōpoaki nounou pē ʻaku he pongipongi ni. Fānau, kau tauhi fānau. ʻOku ʻikai ko koe naʻa ke hanga ʻo ʻomai fakalotoʻi hoʻo fānau ke ʻomai ki he kiʻi ʻapiako taʻeʻiloa ko eni. Ko e ʻOtua. Selemaia vahe 29 veesi 11. Fanongo lelei fānau, ʻoku ou ʻiloʻi au ʻosi ʻilo moutolu e kiʻi veesi ko eni. Selemaia vahe 29 veesi 11. For I know the plans that I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a good future. Ko ʻi heni fānau, ʻikai ko ha ʻomai ko ia hoʻo mātuʻa. Mahalo pē naʻe ʻuhingaʻi hono ʻomai koe ki heni, ke namoaʻi hoʻo moʻui, ke ke hoko ko ha kiʻi tamasiʻi kakato, ʻo ʻalu atu ki he sōsaieti. Fakafiefia maʻu pē kia mautolu e kau faiako, fanongo ki he fānau ako naʻe hū mai ki he ʻapiako ko eni, nau lavameʻa. Naʻa ku toki sio ʻanepō he tānaki tuʻunga e TTI. ʻOsi hono replay mai tuʻo ua tuʻo tolu. ʻOfa ane pē kuo fanongo hake ki he hingoa ko Namoe Puloka, ko e taha eni e kau faiako he TTI ʻoku ne ui mai ʻa e kau fānau ako tānaki tuʻunga. Ko Namoe naʻe form class taha pē hono aʻu form two. Pea ʻalu atu ki Toloa. Ko Samuela, Samuela Veikune, ko e fakafeʻao eni e tuʻi fānau maʻa kaungāʻapi Loloniu he mo e kiʻi talavou ko eni. Naʻe ako pē heni ʻo aʻu form two, form three, ʻalu ki he ʻapiako Toloa, ko Toloa, ʻo ne maʻu e ʻIngilisi, form ono. Ako ʻi TTI, maʻu hono mataʻitohi ʻapiako sōtia ko ena ko ē ʻi Senē, pea ne tala mai kia au, kapau naʻa ku toe nofo atu, toe pē ʻeku taʻu ʻe taha pea maʻu e masters. Fānau tama e kiʻi ʻapiako ko eni. Mo hai fua e kakai ʻiloa ʻi Tonga ni. Tokolahi ia. Ko e kau kolisi tutuku ko eni naʻa nau fakahoko fatongia. Tangata ko eni ko ē naʻa ne fusi e fuka naʻe ako heni, ʻenisinia ia e puleʻanga. Haiasini ʻOfa, faiako tutuku ia, naʻe ako mo ia heni. Grace, ngāue he puleʻanga, Potungāue Kasitomu. Pea ʻoku ou vakai atu ko ena ʻoku tokolahi mo e fānau ako hena kuo ʻosi maʻu ngāue lelei. Ko mou ʻi heni, ko e houngaʻia ʻi he pōpōtama naʻe fai he kiʻi ʻapiako ko eni. ʻIkai ke ʻiloʻi ia he tokolahi, ʻoku tau aʻu ʻo 125. Ko e fuofua ʻapiako eni ʻa e Siasi ʻAhofitu. Toki ʻalu atu ki Piula, Mizpah, Piula Primary, ka ko e fuofua ʻapiako eni. Fānau, fanongo mai. Kapau ʻoku ke mahinoʻi ʻeku lea. Kapau ʻoku ke lea fakapālangi. Your being here at Hilliard is not a coincidence. Naʻe ui koe ʻe he ʻOtua ke ke ʻi heni. Hangē pē ko au. Maʻuloto au ki Pasilika. Ke u ʻamanaki au te u haʻu ʻo tuʻu atu ʻi muʻa ni. Ka ko e palani ia ʻa e ʻOtua ki he taha kotoa pē. God has a plan for each one of you. Kapau ʻoku ʻikai ke ke tui ki ai fānau. ʻOku fakapōpōʻuli e fononga ngāue mo e kahaʻu. Ko hai naʻa ne ʻiloʻi ʻe ʻalu hake ʻa Sione Lātū, ʻosi ʻene ako mei heni Kolisi Piula, Tonga High School, PAU, hoko ko e toketā ʻa e Tuʻi ʻo Tonga. Jennifer Lātū Salesa. Ko hai naʻa ne ʻiloʻi? ʻOsi ʻene ako heni, Kolisi Piula, Tonga High School. ʻAlu atu ki Nuʻusila. Fuofua Tonga ia ʻoku fanauʻi ʻi Tonga ni ke ne hoko ko e minisitā pe ko e mēmipa kapineti Fale Alea Nuʻusila. Mou sio ki he lavameʻa ʻetau kiʻi ʻapiako. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ke fai ha sanitungua, ka ko e kiʻi ʻapiako ia ko eni. Tau fakafetaʻi ki he maka maile mahuʻinga tau aʻusia he ʻaho ni. Taʻu eni ʻe 125, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi eni ia. Ngaahi siasi ko ē ʻoku kātoangaʻi eni ia. Ka ko eni tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, tau aʻu mai ke tau hanga pē ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e fuʻu taʻu lahi mo e maka maile mahuʻinga ko eni ʻoku hanga ʻe he ʻOtua fakangofua ke tau aʻu ki ai ʻi he taʻu 2020. Ko ʻeku ʻofa lahi atu ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, ki he Sea PTA mo e kōmiti, mālō muʻa e poupou lahi. Pupuhi e kiʻi fale maama ko eni. Ki he puleako mo e kau faiako, mālō ʻaupito e toʻo fatongia lelei mo e feilaulau lahi. Ki he ongo matāpule lahi e ʻapiako mo e fānau ako, mālō ʻaupito hoʻomou fili e kiʻi ʻapiako ko eni. Lahi e ʻapiako kehekehe ia ʻoku ʻiloa mo lelei ange ʻi Tonga ni, ka ko hoʻo haʻu ki he kiʻi ʻapiako ko eni, ko e fili māʻolunga ia pea ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOua naʻa ngalo e kiʻi veesi ko eni, ʻoku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua ki he taha kotoa pē. Naʻa ke hoko ko ha minisitā, pe ko ha palēmia, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ki he kahaʻu, ko e ʻOtua pē. Kae fakafetaʻi pē muʻa ki he maka maile ʻoku tau aʻusia mo e fānau tama ʻa e ʻapiako ko eni. Kakai kehekehe kuo nau foua mai ʻapiako ko eni, nau tuʻu moʻunga. Pea tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi he feilaulau naʻe fai ʻe he tokotaha paionia naʻa ne hanga ʻo tā e ʻuluafi, Edward Hilliard, pea mo hono fāmili, aʻu eni ki he taʻu 125 ʻa e fokotuʻu e fale maama ko eni, pea tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi he tukutuku laumea naʻe fai ʻe he kakai ko eni, nautolu naʻa nau tataki mai e ngāue, kau faiako, ʻa e kau mātuʻa, mo e kinautolu pē naʻa nau mamahiʻi e kiʻi ʻapiako ko eni. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, meʻangāue ʻa kinautolu, tau aʻu mai ki he ʻaho ni, ke ʻa e ʻOtua pē langilangi mo e kolōlia ʻi he ngaahi aʻusia kotoa pē. ʻOfa atu. Pasipasi ʻi ako lolotonga. Pasipasi ʻi ako tutuku kotoa pē ʻi heni. Mālō. Sai, te tau hoko atu leva eni koeʻuhi foki ko e fuʻu taʻu lahi moʻui mei ai ako, tau aʻusia mai pea ʻoku tataʻi mālie ʻetau ako lolotonga ʻoku ta kau he maka maile mahuʻinga ko eni ʻo e ako, heʻikai ke tukuange. Neongo ʻoku faʻa meʻa niʻihi ia ke toe lahi ange, kae tuku pē ke ta kiʻi fakaʻilongaʻi ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku ou kole ai ki he talēkita ako ke ne kātaki muʻa fakamolemole kae fakalava hoku fatongia, ʻoku ou kole ki he kau fefine mei Tafu ke mo tamai ke tau ouau ʻetau keke. Kole pē ki he talēkita ako ke ne fakamolemole, ka ne puhi ange e foʻi keke ʻo e 105 ʻo e ako, pea ʻoku ou kole ki he ifi mei he Vaoʻo Tātā ke nau ʻomi e hiva birthday maʻatautolu ʻi he pongipongi ni. Fānau, tātāʻolo. mālie. 105 ia, ē? Sai, ko e faingamālie ko eni, ʻe kole ai pē ki he ifi ke na maʻu ha foʻi fasi, kae lava atu ʻa e kau faiako ke tānaki ʻetau kiʻi meʻaʻofa ki he ʻaho ni. Mālō. Fānau ako, ko e maau pē hoʻo meʻaʻofa, foki mai ki ho nofoʻanga kātaki. Foki mai ʻo tangutu, tuku ʻa Seniti ʻa Mami ke ne lī. Ko e tamaiki ʻoku ʻalu atu ʻi hala, mou kātaki ʻo foki mai. Ko e maau pē hoʻo puha pea ke lava mai mo ia ki heni. Come forward. Tānaki, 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 maau. Sai, mālō, kuo maau hono tānaki ʻetau meʻaʻofa, pea ʻoku ou fakaafeʻi ai e tangataʻeiki faifekau, Maveni Kaufononga, ke ne fai muʻa ha lotu fakatapui e ʻaho, fakataha ai pē mo e meʻaʻofa kuo foaki ʻi he ʻaho ni. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi koe ʻo taimi ki ʻitāniti. Fiefia homau loto ʻi he pongipongi ni, ke mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki ho huafa, ko hoʻo tataki. Tuʻunga ai ʻemau kau fakataha, ko e fakamālōʻia mo hono fakamanatu ʻaho, pea mo e taʻu 165 ʻo e ʻapiako ko Hiliati. Mau fakamālō kiate koe, ko hoʻo ngāue kuo fai ʻi he ngaahi moʻui kuo ke teuʻi. ʻI he ngaahi taʻu lahi ʻe tuʻu ʻo e akoʻanga ni. ʻO aʻusia ai ʻa e fānau ako, mau kau fakataha ʻi he houa ni. ʻAfio mai ki heʻemau lotu ʻoku hake, ʻo kole ha tāpuaki maʻa e puleako, kau faiako, sea ʻo e PTA, siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, kau ako tutuku, ʻo pehē foki ki he fānau ako lolotonga. Mau lotua ke fai tāpuekina e talēkita ako ʻo e Siasi, maʻa foki ʻa e kau ifi, Kolisi ko Tupou, mau kau fakataha. Tuku ke hoko ʻa e fengāueʻaki ʻoku mau fai, ʻo e kelekele lelei ia, ke moʻui ai ha ngaahi laumālie. ʻO ʻikai ngata ʻenau tokoni ki he puleʻanga ko Tonga, ka mau aʻusia e puleʻanga kuo ke teuteu maʻa kimautolu. ʻAfio mai Tamai, mau ʻohake ʻa e ʻapiako ko Hiliati ki ho ʻaofinima. Ho Laumālie ke fai mai hono maluʻi, ʻo fai tāpuekina mai ia. Ke ʻafioʻi ʻa e feilaulau pea mo e ʻofa kuo foaki he houa ni. Fai tāpuekina ia Tamai, ke ʻaonga ia ki he ngāue ʻa e ʻAfiona. Kau leva ʻoku ʻi ai ha ʻaho kuo ke toe foki mai ai, ʻo maʻu ʻa kimautolu ki he ʻapi kuo ke teuteu. Fai tāpuekina ʻa kimautolu hono kotoa pea mo e fakamanatu ʻoku ʻohake, ko e fakafetaʻi pē ki ho huafa. Mau lotu ia ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō, mālō ʻaupito e kei nofoʻi mai ʻetau maʻalali ki he houa ni. Pea ko e kiʻi konga ko eni, kuo kamata ʻe he tangataʻeiki talēkita ʻo e ako ʻa e manatu melie. Pea ko e hoko atu eni e manatu melie. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku tokolahi mai e kau ako tutuku ʻoku nau ʻi heni mo e ngaahi mātuʻa ne nau ʻi heni koeʻuhi ko ʻenau fānau. Kae kehe, ʻoku fiemaʻu pē ke tau fanongo ange ki he kiʻi taimi ko ē naʻa nau ʻi heni, fefanongo ki he ako lolotonga pea te tau kamata atu pē mei he kau tama ko eni muʻa ni. Koeʻuhi foki ko ʻenau toko lau himi pē mo e meʻa, ʻikai ke ke ʻilo koe pe naʻa nau ʻi heni ʻanefē ia. Lolotonga ko ia, nau teuteu ʻaki ʻenau foʻi lau, ʻoku ou kole ki he ifi ʻa Toloa, kae meʻa ki he foʻi ifi ʻe taha, ʻosi pē kau tau hoko atu ki heʻetau manatu melie, kae lau ʻetau meʻaʻofa ki he houa ni, ke tau mātuku pē, kuo ʻosi maau ʻetau meʻaʻofa. Mālō. Pasipasi. Pasipasi. Tō atu. ʻAi mo kiʻi moʻusi ʻo ʻAheifi, ē? Tō atu. Mālō. Sai, ko e faingamālie leva eni ʻoku tuku ange ki he ako tutuku. Ka nau kiʻi manatu melie, pea ko hono taimi eni. Mālō. Sai, ʻoku mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ko au naʻa ku kalasi 1, 2, 3 ʻi ʻAtelesi, ʻi Haʻateiho, pea u toki hiki mei ai ki Mangaia ni, ʻo kalasi 4, ʻo ʻalu pē ke ʻosi. Naʻe ʻikai ke fuʻu ke u kau au he lau he fakaloki ako fakaʻatamai. Ko e meʻa pē ʻoku ou manatu melie ki ai ki he kiʻi ʻapiako ko eni, ko e lau veesi lauloto. Ko e meʻa pē naʻa ku tā muʻomuʻa ai he kalasi, ko e lau veesi lauloto, ko e meʻa pē naʻa ku lava. Ko e fakaʻatamai, naʻe kakai kehe ia naʻa nau tuʻu ki muʻa ʻi he ako fakaʻatamai. Ka ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou manatu melie ai ki he kiʻi ʻapiako ni heʻeku hū mai ki he ʻapiako ko eni, ko e lau veesi lauloto. ʻA ia naʻe foʻou ia kiate au, he ko ʻeku lau tohi, naʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻingaʻia e kau faiako hono akoʻi kiate kimautolu e veesi lauloto. Ka ʻoku mahalo ʻoku fai he taimi ni, ʻoku ou fanongo pē he ko e kiʻi ongo kiʻi tamaiki naʻa nau ako lau tohi, ʻoku pehē ʻoku nau lau maʻu pē ʻenau veesi lauloto. Ka ko e taimi ko ē naʻa ku kei ako ai, naʻa ku toki haʻu pē ʻo lau veesi lauloto ʻi Mangaia ni, pea mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou manatu melie ai ki he kiʻi ʻapiako ko eni. Mālō. Tuku muʻa ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai mei he kamataʻanga. Ka u kiʻi lava pē ke u kiʻi hao hake he manatu melie. Ko e taha eni ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻikai ke u fuʻu saiʻia au ia ai he tuʻu atu he kakai. Ka neongo ia, kiʻi fai ha kiʻi manatu melie pē. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha heni he 1967, ko homau toʻu ia. Ko e motuʻa ni ko e lele mai mei Haʻapai mei Hihifo Tongoleleka ko ē. ʻOmai he mātuʻa he taimi ko ē, ui he naʻa mau siasi pē he tui ko eni ʻAhofitu. Pea naʻe fiemaʻu mautolu ia ke ʻomai mautolu ia ke fakahū ki he Kolisi Piula, koeʻuhi pē ko e faʻahinga tui ko ē naʻa mau maʻu. Pea naʻa ku kau au he hono ʻomai ko ia. ʻO naʻa mau nofo pē ʻi Kolofoʻou taʻu lahi, ʻe mau ō mai ko e mau mai ʻo ako. Pea naʻa ku ʻi fakakaungātāmaki ai he kiʻi kolisi ko eni he taʻu ko ia. Ka ʻoku ou manatu ki he talanoa ʻa e faifekau ki he taimi ko ē naʻe faʻa fai ai e fuʻu hū. He taimi ia ko e puleako ia, ko e puleako mei Fisi. Naʻe tokolahi e kau faiako Fisi. ʻA ia ko e kiʻi motuʻa ko Sione Uluakai, ko e puleako he taimi ko ē mo e siana pē ko Sio, naʻe mali mo e taʻahine ʻa hai ʻoku hanga mai mei muʻa pē. Ko e mau faiako ia he taimi ko ē, naʻa mau ngāue pē ki lalo fale ko ē ʻi Mangaia. Pea ʻoku ou manatu ki he taimi ko ia, naʻe lalahi pē mo e kolisi ko eni ako lautohi. Pea ko e mau meʻa naʻe fai, naʻa mau alea pē mau fuhu. Hangē ko e lau ʻa e tangata faifekau. Tuku ko e ako he hoʻatā, mau ʻalu leva ki he hala lēlue, naʻe pehē ko e hala lēlue, fai e fuhu ai, ko mautolu ia naʻe toʻo ʻakau, naʻe mau poto mautolu he fuhu. Ka ko e manatu melie pē he taimi ko ia, ko e, hangē ko e lave ʻa Kuleisi, ko e kolisi foki eni ʻohake ko e kolisi ʻa e siasi, pea fiemaʻu ke tau fai e founga ko ē, neongo ko hono teuʻi kitautolu ki he moʻui e sino, ʻatamai, ʻe toe lahi ange ʻa e fakalaumālie. Ka ko e kiʻi meʻa pē naʻa ku ako au heni, naʻe ʻikai ke ha, hangē ko e loki ako, ka naʻa ku toki hū au ki Piula he taʻu hoko, ʻo hoko atu ai pea ʻalu au ʻo aʻu mai he taimi ni. Ka ko e fakakolekole pē ia mei he motuʻa ni, ke tau hangē ko e lave ʻa e faifekau, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua ki he taha kotoa pē. Pe ko e palani ʻa e ʻOtua, mahalo ko e palani pē eni ʻa e ʻOtua naʻe fakahoko mai kiate au ʻo aʻu mai he taimi ni. Ka koeʻuhi ko e kiʻi maama ko ē naʻe talu hono tutu ʻi he taimi ko ia, ʻe fakaakeake ʻaki kimautolu, ʻoku ou tui ko e kiʻi maama ko ē ʻoku kei ulo pē. Kei ulo pē he taimi ni. Ka leo pē, ke toki mole atu e moʻui, ko e tupunga ia mei he kiʻi ako ko eni ko. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he kau faiako, kae ʻumaʻā e puleako, mo e mātuʻa, kae ʻumaʻā e fānau. Mālō ʻaupito. Mālō. Pea ha taha. ʻAisini? Manatu melie. Pasipasi mai ki he ongo manatu melie kuo ʻosi. Mou fanongo lelei ki ai fānau. Ko ia. Naʻa na nofo pē naua ia ki he Tohi Tapu. Naʻa ʻasi ke aʻu mai ki ai ki he ʻaho ni, tau kau fakataha, pea tau fakafetaʻi ai. Ko e hoko leva ki he tokotaha hoko, pea toki tuku atu ki loto ki he, ko hai fie manatu melie. Mālō. Sai, ʻoku ou fiefia ʻaupito ke u fai ha kiʻi manatu melie ki he ʻapiako ko eni. Naʻá ku kamata ngāue he ʻapiako ko eni he 1997. Naʻá ku faiako heni he taʻu ʻe 11 ʻi Hiliati. Naʻá ku hū mai ki heni ʻo lolotonga puleako e fefine ko ʻAna Teaupa, ka naʻe mali muli ia, pea ʻoku nofo ʻAositelēlia he taimi ni. Pea mavahe ʻa ʻAna mei heni, pea hoko mai ʻa Fatongia ʻo puleako ʻia mautolu heni. ʻOku ʻi ai pē mo e konga e kau faiako heni naʻa mau kei faiako. Kau ai e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻoku longoaʻa atu mei muʻa, ko Patsi, ko Katalina, ko Mele Fatai. Naʻa mau kaungā ngāue fakataha he ʻapiako ko eni. Naʻá ku ngāue fakataha mo e fefine ko Mele Seini Matoto, ko Siʻi Mālōlō, ko ʻema kiʻi loki ako ʻi muʻa. Naʻa ma kalasi taha pē, kalasi taha pē, kalasi ua, taha, ua. ʻIkai ke toe hiki ai ka ha tolu mo e fā. Ngata pē he ua. Mou ʻilo ko e ongo kalasi faingataʻa ia he ʻapiako ko eni. Ka ko ʻemau kalasi, naʻe toko 50, 50 pē ki ʻolunga e fānau ako. Ka mou ʻiloʻi fānau ako, naʻe faingofua e faiako he taimi ko ē, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha telefoni ia ke hangē ko e taimi ni tau ʻilo pē kuo poto fanga kiʻi, naʻa mo e kalasi taha kuo nau poto nautolu he lomi telefoni. Neongo naʻe tokolahi ʻemau ngaahi kalasi, ka naʻe faingofua pē hono faiakoʻi kinautolu he taimi ko ia. He naʻa nau hanga taha pē ko e hā pē meʻa ʻoku akoʻi ʻe kinautolu, ko ia pē te nau fanongo mai ki ai. Pea ko ʻemau ngaahi kalasi naʻe toko 50. Naʻe kalasi au ki he kalasi ua he taʻu ʻe taha naʻe toko 56. Hangē ko ē naʻe mei fakalotofoʻi. Ka ko e hangē ko ʻeku lea, ko e taimi ko ia ia naʻe faingofua hono akoʻi e fānau ako, he naʻe fanongo taha mai pē ʻa e fānau ako kia kita. Pea naʻe ʻikai ke nau toe ngāueʻaki e meʻa ko e telefoni. Hangē ko e ngaahi sio faiva mo e ngaahi meʻa kehekehe he taimi ni ʻoku ne hanga ʻo uesia ai ʻetau fānau he ngaahi ʻaho ni. Pea ko e kiʻi manatu melie ia ko ē heʻeku ngāue ko ē ʻi heni. ʻI he kau faiako, matuʻotuʻa, fakatapui moʻoni e ngāue ʻi he ʻapiako ko eni. Naʻe tātāitaha pē ha kau talavou, ha fanga kiʻi finemui ia homau toʻu ako, ʻi heʻemau toʻu ngāue. Ko e mātuʻa, matuʻotuʻa lelei ke lava fakalele ngāue. Kae kehe fakamālō ki he kau faiako he ngaahi ʻaho ni he ngaahi feilaulau lahi. Ko e ʻuhinga he ʻoku nau fepaki nautolu mo e ngaahi faingataʻa, hake mai foki e ngaahi meʻa kehekehe kuonga ko eni pea ʻauhia e konga lahi ʻetau fānau. Ka ko e fakamālō kia moutolu kau faiako he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mou fai ki he ʻapiako, ka ko homau taimi neongo e tokolahi ʻa e ʻapiako mo ʻete kalasi, ka naʻe kei faingofua pē ia kia kita ʻi hono levaʻi nautolu ʻi loki ako. Ko e ʻuhinga he naʻe teʻeki ke ʻi ai ha ngaahi fakalakalaka ia ke nau haʻu mo ha fanga kiʻi telefoni ʻo hangē ko e ngaahi pae he taimi ni. ʻO pē mo e fānau mo e telefoni ki loki ako, pae ai pē. Fakahinohino mai faiako hē kae pae atu he tuliki ko ē. Ko e meʻa ʻoku faingataʻa ai he ngaahi ʻaho ni. Ka ko ʻeku manatu Melia ʻaʻaku ki he taimi ko ē, neongo ne lalahi ʻemau ngaahi, tokolahi ʻemau ngaahi kalasi, ka naʻa mau lava pē ʻo akonakiʻi kinautolu ʻo fai homau ngaahi fatongia, ko e ʻuhinga naʻa nau hangatonu mai pē fānau kia mautolu ʻi he taimi naʻa mau faiako ai. Ko ia ko e kiʻi manatu melie pē ia ki he taimi naʻe fai ai fatongia he ʻapiako ko eni, pea u toki lele atu au ki Piulasiʻi ʻo fakakakato ai, pea u maʻu ai ha mālōlō ʻi he ngāue, kuo lava e taʻu ʻo fai fatongia ai ʻi he ngāue ʻa e siasi. Ko ia pē, mālō ʻaupito. Fakamālō kia Hyacinth mo e manatu melie ko ia. ʻI he ʻaho ni ʻoku teʻeki pē haʻu e fānau mo e paepae ki ʻapiako ni. Ka mahalo ko e fānau lalahi ʻaupito, ko e faiako nau paepae. Ke fakasiʻisiʻi e paepae, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku ngata, sio mai pē kau faiako tutuku ʻo ʻilo ʻoku ngata e fānau. Koeʻuhi ko e foʻi tafaʻaki ko ia, ka neongo ia, ʻoku kei fai pē ʻa e fatongia ki he lelei taha. Pea pasipasi mai kau manatu melie mei muʻa ni. Mālō. Sai, ʻoku ʻoatu leva e faingamālie ki ha taha pē ʻoku ke fie lea, pe ʻoku ke fie talaloto, pe ʻoku ke fie ʻai haʻo foʻi fasi, pe ko e hā pē haʻo meʻa ko ē ʻoku ke loto ke ʻai he fakahoko he houa ni, kapau ʻe ʻai haʻo foʻi fasi, te u kole ia ki he faifi ke ne ʻomai. Kapau ʻe ʻai haʻo kiʻi lea, pea ke kātaki pē ʻo meʻa mai ki muʻa ni, lolotonga ʻoku kei lau ʻetau paʻanga. Kole ki he kau ifi, ke ne ʻatu ʻe ia ʻa e foʻi fasi. Mālō. Pasi, pasi kātoa ki ai ako lolotonga. Pasi, pasi ki leʻo lahi. Mālō, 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 mālō. Sai. Mālō ʻaupito. Mālō faifi mo e kau ifi. Siʻi fakavaha mapa mai ʻetau kātoanga ki he ʻaho ni. Pea ko e faingamālie ko eni, ʻoange ia ki he sea e PTA. Fakahoko ai hono kiʻi fatongia, mo fakahā atu ai e ola e paʻanga kuo tau tānaki ʻi he ʻaho ni. Mālō. Fakamālō ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ni. Pea mo ʻene fakalaolao ʻa natula, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni ki he kiʻi ʻapiako ni. Kimuʻa ke fai ʻeku lea fakamālō, ʻoku ou tomuʻa kole fakamolemole ki he kau taki lotu, talēkita ʻo e ako, Ko e ʻuhinga ko e fungavaka kehe ʻoku te lele mai mei ai. ʻOku te kole ʻa e faingamālie ni ke tuku pē muʻa ke te tongia ʻa e fatongia ʻo fakakoloaʻaki kita. Ko e lea fakamālō. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa kitautolu. ʻOku ou fakatapu ki he ngaahi haʻa kotoa ʻoku fakafakatapua, kae tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa mo au ke fakahoko atu ʻa e fakamālō ni. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō ki he talēkita ako, ka ko e sea ʻo ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni. Heʻene tuku taimi, neongo e lahi hono fatongia, ka ne meʻa mai ke kau fakataha mo kitautolu ʻi he maʻalali ngaahi ʻo e taʻu lahi ʻo e kiʻi ʻapiako ni. ʻOatu ʻa e fakamālō ʻi he ngaahi fakalotolahi kuo ke fakahoko maʻa e ʻapiako ni, talēkita. Talēkita, ʻoku ou fiefia lahi. Naʻa ku haʻu pē ʻaneuhu mo ʻeku tailiili pē ko e hā ʻeku lea ʻe fai, ko e fungavaka kehe au. ʻOku ou fakafetaʻi kuo ke tongia ʻe koe ʻa e fungavaka naʻa ta haʻu fakataha kitaua. ʻOku ou fakafetaʻi mo fakamālō atu kuo ke muʻomuʻa mai. Mahalo pē ʻe ʻi ai ha taimi muimui mai ai e fanga kiʻi fānau ʻoku ou tauhi. ʻOatu ʻeku fakamālō makehe ki he faifekau ʻo e ʻapiako ni, mo e tangata malanga. Koeʻuhi ko e fakalotolahi mo e toʻo fatongia lelei, kae ʻumaʻā hono toe akoʻi kimautolu ke mau ʻilo, ke mau taki ʻemau fānau ki he hala mo e ʻalunga ʻoku lelei. Fakamālō atu. ʻE ako toe fakamanatu kiate kimautolu mātuʻa ke mau kau fakataha mo e kau faiako ʻi he hoko ko e mātuʻa tauhi pē. Fakamālō atu he koloa mahuʻinga kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. ʻOatu ʻa e fakamālō ki he puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako, koeʻuhi ko ʻenau hoko ko e ngaahi faʻē tauhi ki heʻemau fānau. Mau mahinoʻi, mau ʻiloʻi, taimi lahi ʻo kimoutolu ia mo ʻemau fānau, mou hoko pē ko e ngaahi faʻē tauhi. Mau kole fakamolemole atu, kapau naʻe ʻi ai ha toʻo fatongia ʻa kimautolu mātuʻa, taʻehoa mo taʻefeʻunga mo e anga hoʻomou vakai, mau kole fakamolemole. He ʻoku mau ʻilo pau, ʻikai ke tuku hamou lelei, ʻikai ke tuku ha lelei ʻe taha, ka mou ʻoange kakato ki heʻemau fānau. Mau ʻilo ʻoku ʻikai ke mou ʻi heni, mou ngāue maʻa e paʻanga, ka ko hoʻomou ʻofa ʻi heʻemau fānau mo honau kahaʻu. ʻOatu ʻa e fakamālō tuʻa ni kiate kimoutolu. Kole pē hoʻomou tokoni, hoʻomou ʻofa, kei hokohoko atu pē maʻa ʻemau fānau, ko ia ko e ngaahi kahaʻu maʻa kinautolu. ʻOatu ʻa e fakamālō ki he kau ifi, fakamālō atu, kapau naʻe ʻikai ke mou meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻaho ʻo e ʻapiako ni, fuʻu taʻu lahi pehē fau. ʻOku ou tui, mahalo te mau fakamokosia ai pē kimautolu. Mau ʻoatu e fakamālō, koeʻuhi ko hoʻomou tokoni, ʻikai te mou lau fungavaka, ka mou meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻaho ni. ʻOatu e fakamālō ki he mātuʻa tauhi fānau. ʻIa ko hoʻomou tokoni, ʻe ala nima, koeʻuhi ko hoʻomou fanga kiʻi pele. ʻOku ou manatu maʻu pē ki he lea, ki he tala ʻa hoku kolo ko Houma. Ko Houma mātuʻa, mo hoku uma, te na fai ʻa hono hiki hake ʻo e ʻapiako ni mo honau ngaahi fatongia. ʻOatu e fakamālō, ʻe mo kole pē hoʻomou tokoni, ke tau kei hoko pē ko e faʻē tauhi ki heʻetau fānau, pea pehē foki ki he kau faiako ʻi he hokohoko atu ʻa e taʻu ni. ʻOatu e fakamālō ki ha taha pē ʻoku tonu ke aʻu atu ki ai e fakamālō ka ʻoku ʻikai aʻu. ʻOatu e fakamālō, ʻe hūfanga pē he lotu, naʻa ngalo ha taha. ʻOatu e fakamālō ki he kau leka ako, mo e poupou ai pē, ʻofa hoʻomou mātuʻa, tokanga ki he ako, ka mou maʻu ʻa e hala ʻoku totonu, tuitala kiate kinautolu, pea pehē pē ki he kau faiako. Tuʻa ʻofa atu, mālō. Kātaki ko e lahi ko ē ʻetau paʻanga ko eni kuo tānaki, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2,946 sēniti ʻe 95. Ko e paʻanga ia kuo mou ʻofa mai ʻaki he ʻapiako. Mālō ʻaupito. It's okay. Pasipasi mai ē. Ka ʻoku ou tui, naʻe ʻi ai e fanga kiʻi sēniti naʻe tō holo ʻi lalo, ē? Fakasiosio, fakasiosio e taimi ni, fakasiosio. ʻOku ou kole ki he ifi ko eni mei he Vaotātā. ʻOku ʻi ai e foʻi fasi ia ʻoku manako ai hoku tutu ko Hiliati. Kiʻi foʻi fasi ko ē ʻoku pehē ko e tuli fōkisi. Ē? Kātaki. Tukuʻi mai, kae fakasiosio mai e fanga kiʻi sēniti naʻe tō. Ke fakakakato ʻaki eni. ʻAi pē ke tau fika kakato. ʻOua te ʻaki ko eni. Kau leka ako, kātaki. Fakasiosio, fakasiosio ē. Fakasiosio. Fakasiosio holo ʻa e kiʻi sēniti ke fakakakato ē. Pea ko ʻene maau pē fanga ifi tukuʻi mai ki heni. Kae toʻo mai mo e sēniti naʻe tō ke fakakakato e kiʻi puha. Mālō. Mālie. ʻOua. Tufi mai kau leka sēniti naʻe tō. ʻAve puha ki he kau leka. kau faiako. ʻAi, ʻai, ko ia, ko ia, ko ia. Ko ia, ko ia, ko ia. Tuli, tuli, tuli ke maʻu, tuli ke maʻu, pukeʻi mai. Pukeʻi mai ko ena ʻe he lele, matamataʻuha. Mālie, mālie, mālie. Mālie kau leka, ʻo fafatoke tau sēniti. Ko ia, ko ia, ko ia, ko ia, mo ko ia. ʻIo, ʻio. Mālie, mālie, mālie. Mālō, mālō, mālō e tufi maʻu. Ko ia, ko ia. ʻOnona ki hē, ke ofi mai ē. Mālie. Ko ia, ko ia, ko ia. ʻOua, ʻoua. Uē! Pasipasi kia! Sai, mahalo ʻe hiki ai pē e finemotuʻa puleako ki Haʻapai, fokotuʻu ha ako ʻi ai. Mālō ʻaupito, fakamālō ʻaupito ki he kau ifi, mo e tali e request ʻoku fai, fakamālō ki he mātuʻa, mo kinautolu kotoa pē, ʻi he fakakakato mai e kiʻi fakatangi fakalaolao pisi naʻe ʻoatu. Ka te tau hoko atu. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ʻoange ia ki he kau faiako Hiliate, ke nau ʻomi ʻetau hiva fakaʻosi, kae kātaki ʻa e fānau, haʻu ā ko ena kuo ʻosi ʻilo e sēniti. Taʻutu ki lalo. Pea ko e kiʻi eni hoku nima. ʻO, naʻe ʻalu e tālunga kae ngalo e tō eni ki. Mālō ʻaupito, fafē kau hiva. Ke ʻomi ʻetau hiva fakaʻosi, pea ka hili ia. Fafē ia, Faifekau George Shango, faifekau e ako, ke ne lotu tuku mai. Pea toki ʻomi he ifi ʻa ʻetau fasi fakafonua. Mālō ʻaupito. ʻUnu ki muʻa kau faiako. ʻO, ko e kau faiako ko eni hangē ko hoʻomou fanongo he manatu melie. Naʻe foki e kau Fisi he taimi ko ē naʻa nau lava mai ʻo fakakaungātāmaki he ʻapiako ni. Pea ʻi heni ʻoku ʻi ai pē mo e kau muli. Ko e ongo Fisi ʻe ua, pea mo Solomone ʻe taha, mau kaungā kau fakataha ʻi he ʻapiako ko eni, pea ʻiloʻi lelei pē he fānau mei he Vaotā, naʻe fakahoko atu ki ai e kemi ʻa e kau fefine Siasi ʻAhofitu naʻa nau ʻi ai. Pea naʻa nau lata ʻaupito. Pea nau lata nautolu he Vaotā. Ka ʻe ko moutolu pē ʻoku pule, ka kuo pau pē ke haʻu homou tohi heni ʻo te vakaiʻi, kae toki fakapaasi mai ki heni. Ki he tamaiki ko eni, ka ʻotu muʻa ko eni, ʻoku teʻeki ai ke nau mali. Tuku pē puleako ʻunu ki mui. Kae tuku pē ka ʻotu muʻa ke nau ʻataʻatā. Pea mou mamata mai pē ki ai. Maka kau leka ako ia. Sai, toki tala pē honau ʻofa ki he kau faiako tōloa. Pea ko e talu ʻemau fili e ifi, ko pea ke mai ifi ʻa Piula, talamai nautolu, heʻikai aʻu mai ifi ʻa Piula ki heni. ʻA e ifi e polisi, ʻoku ʻi Koloni. ʻOku talamai ia ʻoku ʻikai ke nau ʻalu holo nautolu ha kātoanga pē heni, koeʻuhi ko ʻenau fakaʻehiʻehi nautolu, pea ʻoku ou pehē atu, fakaʻehiʻehi ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha kolona heni, Pea ʻoku nau ʻoifi holo, tā ko ē kuo u toki ʻilo he ʻaho ni, siʻonau loto mo e vilitaki ki ʻuta. Ko e foʻi ʻaho ko eni, pasipasi mai fānau. Mo fanga faʻē, pasipasi. Mālie Toloa, pasipasi mai Toloa. Kātai kau, ʻai ke nau ʻoatu faiako ʻi Toloa. ʻAi pē ke tau fetoki. Koeʻuhi ko e kau faiako heni, ko e kau fefine kotoa. ʻE Faifi, kau fefine kotoa. Pea ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai ha faiako tangata. Toa, mālō, mālō, ʻe Maʻukoloa. ʻOua ʻe haea. Malimali. Te u fakaafe ke tau kau fakataha ʻi he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau aʻu mai eni ki he taumuʻa ʻo ʻemau kau fakataha ʻi hono fakafiefia, pea mo hono fakaʻilongaʻi ʻa e lotu fakatapui, pea mo e fakafiefia e kātoanga ʻo e houa ko eni. Mau fakaʻamu pē Tamai ke mau fakafoki e lāngilangi mo e kolōlia ki he ʻAfiona, mau ʻiloʻilo pau, kau mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, kātoanga fiefia he ʻaho ko eni. Tamai, mau lotu pē ʻo kole kiate koe ke ke kei tokoni mai pē ʻa e ʻAfiona ʻi hono fakaʻulo e kiʻi maama ko eni, pea mei he ʻaho ni ʻo aʻu ki he ʻaho te ke toe foki mai ai. Fai tāpuekina kātoa kimautolu ʻi he houa ni, ke mau tutuku pē mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻa e mo e ʻaloʻofa ʻia kimautolu hono kotoa ʻo ʻoua naʻa hili, pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Hip, hip. Hip, hip, hip. Hip, hip. Ko e pē, hip, hip, uē, uē, uē. Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. Pas, pas, kātoa ia. Sai, fakamālō lahi ia. Mālō ʻaupito. Ko e fakataimi ʻaho ni. Ka mou fanongo mai ko ʻetau kiʻi paʻanga ni ko ena ʻe ngangana. Ko eni kuo aʻu hake ʻetau paʻanga ki he paʻanga ʻe 3261 sēniti 70. Mālō lahi ʻaupito e maʻu paʻanga ki he ʻaho ni. Ko ʻetau fanongonongo, ko ʻene ʻosi pē hili ange pē eni. Fakamālō ki he kau ifi e Kolisi ko Tupou. Ka te nau foki atu nautolu, ko e mātuʻa, ʻe tuʻu fai pē ʻetau kiʻi lipooti. Te ke kātaki fakamolemole pē ʻalu ki he faiako hoʻo kiʻi pele, maʻu mei ai ʻene lipooti, mo ke talanoa mo e faiako,